belakang rumah. Kemarin habis banjir. Jangkrik. Ini teman-teman ya, umpan jangkrik, kemudian timah kecil, rampungnya juga rampung kecil. Kita coba disebut di sana. Lihat teman-teman ya, dimakan. Bismillah. Oh, strike. Dapat ikan. Dapat ikan betok teman-teman. Strike juga si Nero, teman kecil saya. Dapat ya bro ya. Oke, sip, mantap. Spotnya kecil teman-teman, tapi banyak sekali ikannya. Tunjukin ke sini mas. Keren. Kita pasang lagi umpannya. Di sini banyak peteknya teman-teman ya. Dari tengah sawah ini karena biasanya sehabis hujan di sini biasanya banyak monsternya, lele biasanya. Memang target kita hari ini tuh karena pakai umpan jangkrik ya. Kita pasang lagi. Nyaris kena sobat. Apa ini ya?
Strike lagi. Ini namanya Mas Nero. Dapat lagi kecil-kecil jago mancing ini. Cukup. Oke. Dimakan sobat. Tidak kena. Umpan saya dimakan. Kita lihat. Hajar sobat. Wow, lepas. Strike. Wah, akhirnya strike juga. Besar sekali kawan. Ini namanya ikan betok. Mantap. Wow, strike juga. Mantap ya mas ya. Keren. Double strike. Double strike. Langsung diajar. Wow, strike lagi. Ini target kita hari ini. Mantap. Monster petik. Wow, monster lagi. Besar sekali di sini. Spot sederhana dengan ikan yang semewah-mewahnya. Lumayan besar. Babon. Umpannya jangkrik.